لله رب العالمين والصلاة والسلام على شفيع المذنبين وإمام الحرمين وسيد الثقلين على خاتم الرسل وجامع الكرامات والمعجزات، صلاة الله وسلامه على البشير النذير المصطفى وعلى آله الكرام ذي الشرفاء، صلاة الله وسلامه على إمامنا وسيدنا محمد. صلى الله عليك يا سيدنا يا رسول الله، وجزاك الله عنا كل خير ما جزى الله نبيا عن أمته، ورضوان الله تعالى عن ساداتنا الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. أمتا لا إله إلا الله، أمتا بهوري خدا عز وجل دستورا ودد بيجي يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. يا قلي خدان بهوري وخدان إيمان، هيا وش خدا عز وجل هوي. اتقوا الله تعالى وأطيعوه فيما أمر، وانتهوا عما نهى عنه وزجر، وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم، فإن حب الدنيا إذا استولى على القلب أسر. طاعتا خد تعالى بجيبنن، وأمر نهي خدا بجيبنن. تشتي ربي عالمي حرام كري حرام كن، حلال كري حلال كن. وحس كرنا دنيا قلبي خوا درخن، والله حس كرنا دنيا يتك في قلب هذا إنسان دخيك هولك. لا إله إلا الله. قال برا أبخلك دوا خطبة دواش خلك علامة داوية دنياي، وخطبة بهردي مقوتن سر علامة سوء علامة داوية دنياي. إيرو قالي مسلمانا أمسر حديثك التنة أمي ببيبن شرحا منا. أب حديث إمام ترمذي سنة خد روايتك الجناب علي الجناب بيخبر صلى الله عليه وسلم قوتيا رسول الله برم الدي صونا دنياي بدنيا چاوا چد بي ويجي 15 علامة أجر أمتها مكر وبلا أمتها مدبي. 15 عمل 15 كار وخبات أجر إنسان أكرن إنسان شوفاتن تزانب بقيامة نيزيكا علمي بما باخذ تعالى عز وجل. يا أول يا يكمين جناب رسول الله عليه الصلاة والسلام بيجي إذا صار المغنم دولا، إذا صار المغنم دولا، وإذا صارت الزكاة مغنما، وإذا صارت الأمانة مغنما، والزكاة مغرما. أفسي علامته أمسر بهرسي علامتها بسكن. إذا صار المغنم دولا، معنى المغنم دول كيا علماء حديث بيجن وقت خير وخيرات ولاتك خيرات ولات مسلمانا تكب دستي دزادا تزانب هنگاني ملت جلي زامر قريز جيبو تزانب علامتك علامة قيامتي في خمر قوتي أبا جيبي. وقت خيرات دستي هنا كادبن هم برشي وتعزيل وهم خد تعالى عز وجل دري جوار بكر. قرمان جي قوتنك هيا اي جيتي ليتي وايغو شيرا ميرا. اب علامتها قال مسلمانا الولاتي عربا تشيبون عن ولاتي مسلمانا تشيبون ملتي وان نما جوان خارق. هن جيبونا فرعون، هن جيبونا هولدي ايدي ربنا عيار بسيكا وعيار علوكي مري عيار مريشكا وحيوانات مري بخارق. إذا صار المغنم دولا خيرات دستي جماعتك الإنسان هذا به ويدي نام دسوانا كبي ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا دوك بخمر به صلى الله عليه وسلم إذا صارت الزكاة مغرمة زكاة ادنارينا قالك إنسان إيرودا بوفيركي يعني وكاد ودولة مروف زور بك ولد بيجن أم زكاتها فيركيا أم زكاتها خنادا بنرن چند إنسان دولة مند وإنسان حالي وان خوش في ولاتي مهنا وفقيري برو برو زيدت بي هجاري زيدت بي حال إنسان قريب فقري زكاة أجر عالمي خوشك دابانا دابانا الفقيرية هاد ولاتي مسلمان دما قد تعالى عز وجل القرآن الكريم دا فرمان ذكي بيجي الذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله. Ew mirovêt zêr û zîv û mal dihilênin û zikata wê nadin dixin wek kenz dihilênin. Febeşşirhum bi'ezabin elîm. Bijî ya pêxemberê min mizgîniya ezabekî dijwar bide wan. Yewme yuhma bi yewme yuhma aleyha fî narî cehennem. Roja ku ev perê hat cehenemê de dikelin, fetukwa biha cîbahuhum ve cunubuhum ve zuhuruhum. Ev malê han ê ku dihlandin zikata wî neda, di cehenemê de wel'iyadu billah germ dibe û va însan kêlekê aniyê wan, kêlekê wan pişta wan çewtîne. Fezûqû mâ kuntum teknîzûn. Ha ev malê we ye bixwin. Ebû Zer radiyallahu anhu yek hate bi Ebû Zer û heyran gotiye ku wellahî do birayê min wefat kir. Ji Ebû Zer re dibêje birayê min wefat kir, me ax peyde kir û me xwe da alî. Got deng ji mesela birê min hat û got ahîn ah. Go xwelîl min û xwelîl min, Efredûnî u'anî l'ezâbe wehîde. Go ez tenê hêştim di vê mezela tarî de zî ezabê bînim. Go şefqeta biratiyê kezeba min şewitand dilovaniyan pê hat. Go ev mezela han kola ke halê birê min çi ye? Piştî alem çû. Go ya Ebû Zer! Go mezela birê xwe kola, go zincîrek ji agir sipî wî de ye. Bo qelbê min arî min nekir dilê min birîndar kir destê xwe avêt ez vê zincîra agir derxim. Bo wellahî destê min şewitand. Ebû Zer bo ka destê xwe derxa derxist destê mînake çerm giştik heliyaye. Ebû Zer bo xulî serê birê te birê te çi dikir? Bo birê min wellahî mijiya xwe dikir. Û birê min wellahî rojiya xwe dikir. Lê birê min got zikatê nake. Û Ebû Zer radiyallahu anhu ev ayeta yekemîn me xwend, got zêrê wan aniya wa çewtênê wel'iyazû billah, got ev nakê elametek e ku Xwedê Teala birê te hatiye xezeb. Îslamiyet erkanê wê girêdayî ne pevra. Jev naqetin gelê misilmana, hav me'na ez-zekatu mexreme. Ya siya pêxember bijê wel emanetu mexnema. Emanet çi ye? Îro gelek însan emanetekî dêne bal yekî salek dido bi deynê xwe pere dayê. Kurmancî bêjin desta bida û niga peykeva. Heyra min xizmet ji te re kir, min qencî kiriya, min bi deynê xwe daye te, min faîz nedaye te, malkê bide min. Wê heft sundê guran bixwê li cem şêx û mela bijî malê îva min tune ye. Wel'iyadu billah Îmamê Ebû Henîfe Xwedê Teala jê razî bê yek hate balê got bi xêra xwe malekî bide min. Ebû Henîfe got ez ê bidime te lê ka tiştekî bide min. Got Ebû Henîfe got xanê min rîhan e. Xaniyê min rîhan e eger min perê te sona min hê nedan xanê min ji xwe re da. Sona min hê berî rokê hat. Nehat Ebû Henîfe çû mala wî. Temûz û tebaxa wek îro li derî xist û xwe ji ber siyaxê nî da alî. Wel'iyazû billah wê germê. Xwediyê xanî got, Ya Ebû Henîfe, xwediyê mal tu yî, xwediyê xanî tu yî, heyran bir sihêm sekina. Ebû Henîfe got, Wellahî merov çi perê bidê, merov feydê jê bînê faîz e. Ez naxwazim faîzê vî malê ku xizmeta min dayî te. Ebû Henîfe sîwana wî xanîn gotiye faîz e. Çawa îro însanê ku açiq açiq malê heram dixwin, açiq açiq faîzê dixwin, ne wellahî ne me alime kare derkeve ser mînberê bêjî van însanê ha faîz heram e. Resmîyet faîzê bi muamele benqar e. Her benqa muamela faîzê açiq pêre ye. Herê kîja benqê muamele faîz şertê pêşîn feyza helqas feyda wê helqas. Ha ev mana gelê musulmana ku îro emanet winda bûye û emanet hatiye xwarin. Rebbil Alemîn roja qiyametê însanekî disekirîne û dibêjiyê de ke her wê emanetê bêne. Emaneta filankes layê filankes bêne. Bêje ya Rebbî min eyne e'tî biha we qed zehabet ed-dunya min yedî. Ez ê çawa emanetê wî bênim dinya ji destê min çûye. Xwedî Teala bêje tu ji ku dê bênê emaneta wî bênê. Ban melayketê zebanî kê wel'iyazû billah wela hewle wela quwete illa billah. Bi destê vî zalimê layê zalima digirin têne ser bîrekê te'rîb bin jêr tune ye. Ji dengê şeytana pêve têde nayê. Ji dengê şeytana ku lêdanê li wan dikin bêje emanet heveha ye. Emanetê nîşanê wê din bi hev emanetê dixe. Te heftin di vê cehenemê de 70,000 sal nagihê binê. Wel'iyadu billah. Her emanetê bêne. Emanet îro bûye mexnem xenîmet. Malê alemê cem alem malê wana dibe. Elametê çara ku pêxember gotî, Ekreme reculu sadiqehu ve ehane ebahu. Însan. Qedrê dostê xwe digirê, qedrê misafirê xwe digirê, lê ji dê û bavê xwe re dijmin û neyar e. Dibêje em gelî misilman e, em misilmanê îro, em li ber hevdu dijmin in û li ber dijmina meha mêşin in. Halê misilman e îro yê gelî misilman e. Do eqrîbayê hene pev re naştexilin û wekî dî ezîman mala xwe çêdike û xerîba dawet dike. Heyran tu birê xwe nelevin, tu cîranê xwe nelevin, tu gundiyê xwe nelevin, tu êdî nelevin û tu bar alemê dike ser nanê min. Bi'se ta'ami hada ta'am. Qeda Xwedê Teala vê welîmê û vê ezîmê kevê wellahî. Wa ata'a raculu zewcetehu wa eqqa ummehu. Însanê biya jina xwe bike û terka ca xwe bike. Pêxember gotiye wek lafza Îmamê Turmuzî bi senedeke xerîb ji Îmamê Elî. Biya pêreka xwe dike û der ca xwe dixerê. Ha, got neyre kî got me çi eşîrî got ez nezewicî me. Me'na wê nake ser dînê jina xwe ye wel'îyazû billah. Ev elametên pêxember dewam dike elametê qiyametê û giş çêbûne. Wertefe'et el-aswatu fil-mesacid. Dengê alemê li camiya tê hildan ne dengê zikir û ne dengê tesbîha û ne dengê we'zê û ne dengê Qur'anê, dengê şer û pevçûnê li camiya de çêdibê wallah. Gelek camî îro sofî bûne dijminê mela. Wel'iyadu billah bûne dijminê wan sankî ev însanê han kolek in ba wan. Îro ev zeman werê çêbûye. Wela hewle wela quwete illa billah. Elameta dawî gelî bira û biguhûr vê germehan. Pêxember bêjê we şurîbetil xumûr. Açiq açiq xemr dikan hate belakin ruxsat ruxsatê dewletê lê xêr bê wa xwe bifiroşe. Açiq her xemrê dikanê dizin dibe têne firotin. Ala eynek ya tacir. Ma enzel Allahu bî sultan. Wettuxizetil qînat. Yanî çi? Pîrekê reqasa û pîrekê distirênin û cihê wan çêk bin xort çine kêleka wan, ew kurmancî dibêjin yarê wan hene. Wel meazif, tembûr û saz zêde bû. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem însanê guhdariya strana bike û lexwê û lehwê bike, pêxember dibêje, Subbe fî udhnihil unuk, el enek. Got enek çi ye ya Resûlullah vala bê guhê wan roja qiyametê? Got sifra helandî cehnemê de. Însanê guhdariya strana dikin tilfizyon bê, telefon bê, li cihê wê bê roja qiyametê Xwedî Teala wê sifra heladî berra guhê wan bidê. Wettuxize l-ilmu min dunya û ilim alemê bixwêne, alim ilmê bixwêne ji dunyayê re. Îro ulema raketî ne illa ma rahimallah. Wetehsebuhum eyqadan we hum ruqud. Hindê şiyar in, hindê hereket dikin, ehlê kufrê şev û roj hereket dikin, ulema hereketê wan mane teqiyê de, mane dimnê vê camiyê de. Ji derve re tevgela wan nemaye gelî misilmana, ne xema wa xort herne ku dê, qîz herne kortê, yek xwe nake nawestê naçê mala xortekî nesîhetekê lê nake. Gelî bira ev timam jî elamet in pêxember gotine got çêbûn wê bayê sor werê. Vêce bayê sor çi ye dawiya vê cumua ha? Got bayê sor çi ye ya Resûlallah? Got ew nexweşiyê got di nav wayê berê tune bûn. Ev nexweşiyê got zemanê bav û bapîrê wa de tune bûn. Ev nexweşiya îro pê mubtela bûne yek jê ye. Ez dua dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel dinya hê ser me de xira nebe û Xwedê Teala vî rihê ha bistêne em ser îmanê Xwedê Teala hewza me ji fitna dawiya vî zemanê ha bike. Xwedê Teala îmana we û zarokê we malbatê we teva biparêzê amîn. Heya cumueke dî em xwe dua dikin Xwedê Teala li me tevda werê rehmê înşeallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله يا رسول الله والله te dîn gihande me û te cîhad kir, te nesîhet me kir, te xwîna xwe rijand heta ku ev dîn hesanî gihaye me ya Resûlallah. Mixabin piştî te re ya Resûlallah dînê Îslamê halo bimêne şeklî û ruh jê re tune nemêne, ruhê wî nemîne, qelbê wî nemîne, maye li bêjekî camiya were kirin lakin exlaq û muamelet kokten nemaye wela hewle wela quwete îlla billah. Ehlê îmanê ez wesiyeta teqwayiya Xwedî Teala li nefsa xwe ya zalim dikim li we, Ve men yetteqîllahe yec'al lehu mexreca. Ê ku xwe riya Xwedî Teala bigirê her tengayiyê Xwedî Teala derî jê re veke. Innallahe ve melaîkete yusellûne alen-nebî ya eyyuhellezîne âmenû sellû aleyhî ve sellîmû teslîma. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بر. دعا بکەن خودی تعالی دوعای مە ئیرۆ قبول بکێ. Ya Rabbî tu vê cemaet han bixê cemaetek ef û merhemetlî ya Rabbel Alemîn. Tu sitara xwe li me wake ya Rabbel Alemîn. Tu gunehê me û va bira efû bike ya Rabbel Alemîn. Tu derî rehma xwe li me wa veke ya Rabbel Alemîn. Te me wa tev da bênî ser riya hidayetê ya Rabbel Alemîn. Hefza me şaşîtiyê û dalaletê bike ya Rabbel Alemîn. Hefza me ji malê heram û malê şubhetê bike ya Rabbel Alemîn. Hefza me ji malê yetama bike ya Rabbel Alemîn. Hefza me ji zulm û tehdariyê bike ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî tu Îslamê ezîz bike ya Allah. Hefza me ji esebiyetê û irceliqê bike ya Allah ya Erhemer Rahîmîn. Ya Rabbî tu hizkirina pêxemberê xwe têxê qelba de. Hizkirina Îslam û Quranê têxê qelbê misilmana de. Ya Rabbî tu îmana me mezin bike. Tu nûra îmanê berdê qelbê me ya Rabbel Alemîn. Tu hefza me ji mirinê kerbê bike. Tu hefza me ji qerbinê tarîbûnayê bike. Tu hefza me ji hetka roja qiyametê bike ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî dê û bavê me û hazira û ehlê îmanê efû bike ya Rabbî. Ya Rabbî tu welatê me xêr û xweşiyê têxê ya Rabbel Alemîn. Hefza me şaşêtiyê bike ya Rabbel Alemîn. Hefza me dijminatiyê bike ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî dawiya vê cumuetehan tu hefza me ji germa cehnemê bike ya Erhemer Rahimîn. Inna Allaha ye'muru bil edli wel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munker vel begî ye'izukum leallekum tezekkerûn. Eqîmus salat.